เขาเดินไปด้านหน้าโฟร์เด็กตอนที่เราลงสมออะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแล้วก็เพิ่มเติมเล็กๆน้อยๆที่ทางกัปตันแล้วก็ทางทูเบรชั่นบอกมาแกก็ทำแกได้ adjust briefing ตัวเดิมเนี่ยค่ะแต่เพิ่มเติมแล้วก็เอาบางส่วนออกแล้วก็เดี๋ยวแกจะทำ briefing ให้เราดูอีกครั้งหนึ่งนะคะทีนี้แกบอกมาว่าเดี๋ยวหลังจากที่มีการเทรนเรียบร้อย 2-3 วันแล้วเนี่ยก็จะมีการให้เราเนี่ยมาทำ briefing เองด้วยเนาะก็ให้ทุกคนเตรียมตัวแล้วก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวรอคุณคริสเอาบรีฟตัวใหม่มันก็ไม่ต่างจากของเก่าอะค่ะแต่ไอที่เราแนะนำแล้วแกมองว่ามันมีประโยชน์อะค่ะแล้วแกบอกว่าให้เราช่วยดูอีกทีนึงว่ามีตัวไหนที่คิดว่าจะเพิ่มอีกไหมนะแล้วก็เพิ่มได้แกบอกว่าของแกเนี่ยเพิ่มเติมได้ตลอดเปลี่ยนแน่นอนจริงๆตัวละมันก็อยู่ไหนอะไรนะคะกางเกงเปล่าแค่ที่หนังเกลียดช่วยอย่าไปเปลี่ยนใครบาดไทยกับมือชกเปลี่ยนเลยผ้าขนหนูเลยนี่ผ้าขนหนูเลยนี่ดินเดี๋ยวนึ่งอะไรนะเปล่านึ่งโอ้เปล่าอะไรชอบแกล้งกันไงไอพี่ชันมันก็ชอบแกล้งน้องไม่ใช่ที่รักเราจะสาธิตเป็นคู่นิมูลวันนี้ตกน้ำพร้อมกันเราต้องออกเรือไปไหมต้องออกไปนิดไหมอ่ะตรงแถวนี้เลยนะโดดหน้าเรือแล้วถ้ามันมีอันนี้ด้วยอะตุ่มมันมีอันนี้ด้วยอ่ะมันมีไฟไหม้หน้าเรือแล้วให้โดดหลังเรืออีกอ่ะกับแกต้องสาธิตไฟไหม้หลังเรือแล้วก็ไฟไหม้หน้าเรือว่าจะวิ่งไปทางไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเมื่อวานพี่พูดเนี่ยออยเราบอกว่าคือเขาบอกว่าพี่เขาบอกว่าที่ทางอาตูความเหมาะสมเลยคือถ้าจะออกไปข้างนอกนี่ก็ไม่เป็นไรแต่เอาในนี้ดีกว่าในนี้นะเพราะว่าเรื่องอะไรอย่างนี้นางขี้พี่น้องรูน้องเรือน้องอยู่มารีน่าน้องทำไมจะไม่รู้เดี๋ยวเราจะเป็นผู้สังเกตการณ์อยู่บนเรือนะคะทุกคนโดดตามสบายเว้นเร็วเลยลอยคนมาเป็นก้อนจุ๊บเอาเพื่อนลอยมาที่กองเราที่กองเพื่อนทำเลยอ่ะพี่ผมมีอยู่เป็นอะไรที่เดียวแต่ว่าในใครอยากได้ตัวผมไหมผม yesterday and this morning you will go through all ป้าก็ไม่ทราบว่าจะกลับไป let them see if there's anything that will change or just feel free and I told them after the trainings for a couple days they will be able to demonstrate briefing themselvesนี่หน้าตุ่มน้องออมจากต่อเรือเพื่อนมันเจ๋งมากเลยตุ่มหนูว่าเราน่าจะทำไว้นะเจ๋งมากเลยมันทำอย่างนี้มันกันลมกันแดดกันทุกอย่างอะตุ่มเดี๋ยวนะเอายังไงวะเนี่ยจ่าของเขามาสำเป็นไหมไปแฮปของเขามาไปแฮปมามันเวิร์กมากตุ่มมันโดนลมก็ได้โดนแดดก็ได้เวลาขับเรือใช่ไหมเวิร์กมากเลยนะคนตามห้ามานั่นเลยเขาจะเป็นดุนแบบของถั่วจีนแบบเป็นน้องไปเอามาต่อเรือเพื่อนน้องว่าให้พี่อุ๊สั่งทำของบูรันดาตุ่มมันเจ๋งมากเลยตุ่มมันมิลเลนเนียมมาก I got it from my friend have a yard to build the boat and they doing this to give away นี่สำหรับคนที่พวกแบบใส่สายตาก็ได้นะอะตุ่มใส่ครอบแว่นไปเลยก็ได้อ่ะเจ๋งไหมตุ่ม really niceลูกมิลเลนเนียมมากเลย better than helmet นะ I tried this one put the helmet Put that on instead of the helmet. เวิร์กนะตุ่มเนาะ Who turn off the light โอ้โหน่ารักมากเลยโอ้ขอร้องเลยว่ะขอร้องเลยอย่าถ่ายเอาให้บอสดูเป็นตัวอย่างเนี่ยนะครับสวยหรูมากเลยนะครับใส่เปียแนวเลยแล้วอีกอย่างนึงนะครับนี่มันจะดูเท่นะครับนี่ไงเท่อย่างนี้นี่ไงเหมือนตัวแรกที่ใส่เลย
This could be a good hat for the skipper. Yeah, I think it's, Yeah. it's good because then they can protect the wind and even you have glasses for the people who have prescription ต้องหล eyes. อกตาด้วย They can pop ดีแม่ตรงเดี๋ยวต้องไป แล้วหาซื้อที่ไหนวะ อันนี้ที่อู่ต่อเรือเพื่อนมันแจกตอนงานเปิดตัว แต่ว่าหนูว่ามันต้องหาซื้อได้คุณไม่เห็นไหมหนูว่ามันต้องหาซื้อได้ไอเดียของซิลไลน์ International มันทำแจก เอาครับต้องมีลมเขาก็เลยจะได้เขาเซ็ต ตัววันนั้นใช่ไหม เดี๋ยวไปดูที่งานโบ๊ทโชว์อ่ะ ได้เดี๋ยวบูธเราจะไปถ่ายงานโบ๊ทโชว์ด้วยนะคะ มันเป็น ไปดูพิตตี้ดำๆเปรียบดิฉันได้ 29 ถึงวันที่ 1 แล้วพิตตี้เพิ่มไหมคะ อยากเห็นพิตตี้ดำๆแปลกๆไปดูได้ค่ะ แต่ว่าน้ำมาไม่ถึงที่นี่ พรุ่งนี้ไม่อยู่นะคะ พรุ่งนี้ไปออกบูธไปขายน้ำบูธโอเค ready ทุกคนพร้อมส่งเสียงหน่อยตรงนี้อย่าอัดนะพี่ เดี๋ยวนาย อัดแล้ว อัดอยู่ Okay go ahead So they all know I've changed the order a little bit. Yep. เขาบอกว่าเขามีการจัดลำดับใหม่ adjust ใหม่อะค่ะ เดี๋ยวลองฟังเขาดู And I go through it and then we talk if anyone thinks anything should be different. เดี๋ยวเขาจะ go through ทั้งหมดทั้งลิสต์ยาวรวดเดียวฉายเดียว แล้วก็เดี๋ยวเราช่วยดูช่วงไหนเราอยากเติมอยากอะไรช่วยมาร์กไว้ด้วยนะคะ ใครอยากเติมตรงไหนบ้าง So, good morning everybody. My name is Chris. I am your host on board today. Before I'm just going to do a morning briefing. Before I get too carried away, can I see a show of hands for people who understand English? ใจอ่ะที่เขาถามอ่ะเขาถามว่าเขาจำภาษาอังกฤษเขาไหม เอาไม่ได้มา Okay go ahead Just to introduce a few of the crew that we have on board working with me today. Start off with the most important person on board the boat today is our master, or our skipper. His name is, he will be driving the boat to and from the islands today and looking after the actual vessel. Part of his team, we have our engineer on board today. His name is down the back here. You see his hand, he's got his hand up there. Yeah. He's going to be looking after the motors and making sure the vessel is running smoothly. For anchoring and helping secure the vessel, we have our deckhand on board. His name is, and he will be helping out with the boat as well. Taking care of yourselves today, we have our hosts, myself, Chris. We also have Mr. T over here and one of the other crew. Okay. Today we are going out to TP Island. It should take us about 45 minutes to get there. On the way out we will be doing a little bit of sightseeing. When we get there this morning we will be heading into a few lagoons and bays and doing some sightseeing. We'll be having lunch at Bamboo Island and we'll be going into Mosquito Island this afternoon in Auckland. Today they forecast nice weather, 10 to 15 knots, nice and sunny. It will be quite hot out there. But it should be a beautiful day. For those people who do get seasick, we do have some preventative medication available for you. If you need any medication, please let myself know or one of my fellow crew members. We can sort you out with that. If you go beyond feeling seasick to a point that you are going to be sick, we do have a sick bag available, which is located wherever they are. They will be given out in the event you need them. If you do feel seasick, concentrate on the horizon, try and get a bit of fresh air on your face. Please avoid the bathrooms, they are the worst place to go. If you need to move around the vessel, please do so carefully. Hang on to something when moving about the boat. There are handrails provided for you so you do not fall over. Today we try and keep the boat as dry as possible. If you are wet when you... Oh okay, I forgot this bit. Please be seated when vessel is anchoring and berthing. When we are coming into the marina or when we are anchoring out at sea, our skipper needs to be able to have a good view of the back of the boat and the front of the boat, so if you can be seated while this is taking place, it is very important. We try and keep the boat dry throughout the day. Please, if you come inside wet, please put a towel down before you sit down. If you are up on the foredeck is only open when advised by the crew, and that is while we are sightseeing or when the vessel is stopped. If this blue rope is across, like such, the foredeck is closed. Please do not go up into that area. Also, if we could ask you to stay out of the skipper's area,
which is something I need to put on there. Stay out of this area. This is for the skipper only. Please do not touch any buttons. If you do have any questions on this area, he does not bite. Feel free to maybe communicate through the host, or ask the host if you're allowed to go and talk. The toilets are located down on the back of the boat. We have one toilet. It is unisex. With the toilet, please only food and drink and the necessary paperwork in those toilets. For anything else, please use the rubbish bin provided. The toilets have holding tanks on board, so you will not be swimming with anything you deposit in there. Head counts throughout the day. We do head counts. We need to confirm that everybody is on board the boat before leaving the marina and before leaving any of our destinations. When we call for a head count, we'll ask everyone to grab a seat for a moment so we can run around efficiently and count you before we head off. Head counts need to be conducted by 2 crew members and then need to be signed off by the master to say that he has witnessed the head count. We may ask you to sign in at the end of the day just to confirm that everyone is back on board. Crew will be handing out drinks throughout the day. Drinks are of no charge to you. If you are thirsty and you would like a drink, please let us know. There is no alcohol on board. Smoking is not permitted on board the vessel. You are okay to smoke once you get out to the island. Please do not litter the island. Please take your rubbish with you. On board the boat, we have a rubbish bin located in the centre here. Please again do not throw your rubbish overboard. Please use the rubbish bin provided. It is going to be hot out there. Please make sure you put on plenty of sunscreen throughout the day so you do not get sunburned. We will advise you when you are stepping off the boat to reapply sunscreen. Some emergency information. In the event of an emergency, the crew will muster passengers away from danger. When moving, please hold on to the vessel so you do not hurt yourself. You may find yourself given a life jacket like this one. They are located up on the foredeck inside the hull. They will be given out by the crew in the event of an emergency. To use a life jacket, undo the buckles on the front, put it on like a vest, arms go through either hole on the side there. Do the buckles up firmly in front. Like such. Just because you have a life jacket on does not mean you jump overboard straight away. It is only the master who will give the command to abandon ship. If we do need to abandon ship, the master will give the command, abandon ship, move over to the side of the vessel, hang on to the front of the life jacket so it doesn't ride up and hit you in the chin, take a big step away from the from the vessel, swim away from the boat, and we will muster together in the water. Now these life rafts are very good life jackets, or life jackets are very good. They have got a whistle on them for getting attention from other vessels. They also have reflective tape on them so they are easily seen at night. Folks, if anybody falls overboard today, that is what we call a man overboard situation. If you do see someone fall overboard, point to the person, yell out as loud as you can. You want to get the master's attention. Man overboard, man overboard, man overboard. There are life rings down the back of the boat. You can throw a life ring in the water so the person has something to swim to. If you cannot get to a life ring, you can throw a life jacket or a noodle in the water for that person's assistance. Does anyone have any questions on anything? ใครสงสัยอะไรบ้างไหม Have a pleasant day. Thank you. Is everyone happy with that? Does anyone want to change anything? เราถามว่ามีอะไรเราอยากเพิ่มเติมในลิสต์ไหมคะสำหรับลิสต์ตอนเช้า briefing อันนี้ยังไม่รวม snorkel เราจะตอนใกล้ๆถึงที่ diving เราค่อยพูดนะคะ I must add in this area. So the detail of the description just to inform to the client on the boat. On the tour guide should be informed to the client what the activity to be in the site. For the example, like we've been the PP Island or
Galos or Similan Island, we should mention to be clear and divide the program for swimming or snorkeling. If PP Island or Similan Island, we divided a day for 2 times for snorkeling or swimming, because of the impression of the client, most to be in the site, they require to have swimming firstly. Sightseeing is included. If they have the time fun for swimming or snorkeling in the morning time before the lunch, they will be happy. And when the lunch time, we should have the time just given to them for relaxing on the beach or enjoy at the beach swimming. And the afternoon before we leave or finish the program, we should have just like take time more longer than in the morning for swimming and snorkeling. That is the time is very valuable for them to be enjoyed with the trip. This one, just for my experience, this one, if you inform the program to the client clear in the morning, when the program had going on, the client will be understand what you say in the morning. They will not come back to ask, hey, what the next after this, what the activities after this. They still will ask. Yeah. If you cannot make clear in the morning, you will answer 100 questions to them, and the time will be lost. Okay? อย่างที่อาตุ่มอธิบายก็คือว่าพยายามเรื่องของ format of the day อะค่ะพยายามให้ information ให้ความเข้าใจเรื่องของตารางเวลาไม่ถึงต้องบอกเวลาแต่ว่า activity จะไปทำอะไรที่ไหนเพราะว่าเวลาของพวกเขาค่อนข้างมีค่าแล้วเขาอยากจะ enjoy ใช่ไหมคะดังนั้นต้องเคลียร์เรื่อง format of the day ให้ได้ว่าทำอะไรบ้างบอกเขาให้เคลียร์เขาจะได้ expect ว่าวันนี้เขาจะได้ทำอะไรเขาจะได้เตรียมตัวด้วยใช่ไหมคะตุ่มใช่คือเราจะพยายามไปเร่งเวลาแต่เราให้เรารู้ว่าเราจะพาเขาไปที่ไหนไปทำอะไร Okay anything else to add มีอะไรจะspecification should be informed the boat specification. Should we brief about the vessel Is this important? Is it important? Like how many meters? No, generally my crew on our boat will say if you've got any questions on the boat, you're more than welcome to talk to the skipper. It will drag your briefing out. You've got English and Thai to get through, so you've got a fair bit of talking to do already. But it's your briefing. If you think it's important, this is not my briefing, this is your briefing. Yeah. So I think talk about it amongst yourselves, and what does everyone else think? ถ้าถามมีใครคิดเห็นยังไงเรื่องกับเกี่ยวกับการบรีฟเรื่องของเรือว่าให้พูดถึงเรื่องสัดส่วนของเรือขนาดของเรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าในนี้เนี่ยที่เราบรีฟฟิ้งเกี่ยวกับเรือก็จะมี because in here we have the part that include where it's toilet and where it's a shower but we not include the size of the bird, the capacity of the bird, we didn't put it there. And for Chris, we think that it's gonna make the briefings take longer times, but this is our briefing. คืออันนี้เป็น brief ของเราอะค่ะ เราใส่จะใส่หรือไม่ใส่เป็นเรื่องของเราเลย คิดว่าสำคัญหรือไม่สำคัญอะไรอย่างเงี้ย แต่นะว่าคุณจะใส่นะ มันจะใส่นะคะ ใส่ข้าว ใส่ข้าวๆสั้นๆเท่านั้นเองประมาณ วัสดุอุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็คือว่า เครื่อง For the example, like I say, good morning, ladies and gentlemen. Welcome on board the Blue Anda 121 with the 12 meter in the length and the 5 meter in width, and the draft that is 1 meter for the general lead. And so today we have the cruise member, like the firstly. If you're talking about that, you may as well say our cruising speed Yeah. is going to be 24 knots or 25 knots. Yeah. Just shortly. shortly ให้แบบสั้น This is the detail. Yeah.
for the script like an introduction of the board, the vessel, and the cruise member. As I say, this is your briefing, not my briefing. Yeah. So if This one why this I'm less this opinion because of we want to share this matter to our team. yes. อาตุ่มถ้าจะเติมเราเติมตรงไหนดีคะ ตอนแรกเลย ตอนแรกเลย introduction นะคะ so if we want to add it on we might add it on after self introductions and then ไม่ต้อง introduction with the bird ไอ้นั่นเป็นข้างหลังหน้าอย่างเดียว or after the เพราะว่า cruise เราพยายามให้เวลาสั้นที่สุด we can add just after the self introductions to talk on board because they welcome on board people and want you to and then they can talk Yes. Yep. Do you want me to put it on here now? ก็คือเดี๋ยวเราเติมไว้หลังตอนแนะนำตัวโฮสต์แล้วกันนะคะเหมือนเดิม เพราะว่า point เนี่ยมันอยู่ตรงนี้ว่าด้วยความมุ่งหมายและจุดประสงค์ของเจ้าของบริษัทเนี่ยคือการแนะนำเรือซึ่งเราเรือที่ต่างจากของคนอื่นเขาเป็นส่งเป็นคัทมารันท้ายอย่างเงี้ยซึ่งจะต่างกับโมโนฮอลในการวิ่งในทะเลแม้ว่าจะเป็นสภาพของทะเลเรียบหรือสภาพที่มีคลื่นลมแต่เราไม่ต้องบอกว่าโอ้ความสะดวกสบายเป็นอย่างนี้อย่างนี้ไม่ต้องเอาแค่ความแตกต่างกัน ใครมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะสมบูรณ์แล้วเนาะ Draft is 0.8 of a metre or 1 metre? The draft this is roughly 1 meter. Or 1 metre? Yes, 1 meter. So easy to remember. มีตรงไหนที่ไม่แน่ใจว่ามันพูดถึงเรื่องอะไรบ้างไหมคะ Do you want top speed mentioned on there? Pretty But impressive. we should say the service speed. Service speed. Yeah, that Or is cruising 24, speed. 25 knots service speed. Call it 25 knots. And the operation length is 100 miles with the ใครมีตรงไหนที่ fully ไม่แน่ใจเรื่องเนื้อหาของแต่ละหัวข้อไหมคะ the fuel. เราไปกันทีละหัวข้อนะหัวข้อแรก self introduction ก็คือแนะนำตัวเองนะคะ หลังจาก self introduction เราก็จะมีพูดเรื่องของเรือของเราอย่างที่เราเพิ่มเมื่อกี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะพูดเรื่อง crew introduction ก็คือเกี่ยวกับผู้ร่วมงานนะคะคนที่ไปกับเรือเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นกัปตันเป็น boat crew แล้วก็มีโฮสต์ที่ไปกับเราอีก1ท่านใช่ไหมคะหลังจากนั้นเราก็จะเริ่ม format of the day ก็คือเรื่องของทริปที่เราจะไปที่ไหนทำอะไรใช้เวลาเดินทางเท่าไหร่นะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็คือ weather detail ก็คือเรื่องของอากาศสภาพอากาศสภาพคลื่นลมจะเป็นยังไงนะคะแล้วก็เรื่องจากนั้นก็เป็นเรื่องของ sea sickness ก็คือเรื่องของการเมาเรือค่ะว่าเราต้องบอกให้เขาทราบว่าเรามียาอยู่บนเรือนะถ้าใครที่มีการเมาเรือแล้วก็มีถุงสำหรับไว้อ้วกอะค่ะแล้วก็ถ้าหากว่ามีอาการเมาเรือเนี่ยเราก็ให้บอกเขาว่าเราควรให้เขาทำยังไงก็คือ concentrate on the horizon ก็คือให้มองที่ขอบฟ้าเหมือนที่อธิบายเมื่อวานนะคะ avoid toilet ก็คือพยายามไม่เข้าไปอยู่ในห้องที่มันอับอะค่ะไม่มีอากาศให้เขาออกมาสูดอากาศข้างนอกหลังจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของ moving around vessel ก็คือไม่ให้เขาเดินไปเดินมาบนเรือโดยไม่จำเป็นอย่างเงี้ยค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งตรงนี้ค่ะที่เมื่อวานเราคุยกันแล้วก็กัปตันได้แนะนำให้เพิ่มลงไปก็คือว่าให้เขาเนี่ย remain seat ในขณะที่มีการทอดสมอหรือว่ามีการออกตัวหรือว่าจอดเทียบท่านะคะอันนี้ที่เราเพิ่มไปเมื่อวานแล้วก็เรื่องสายสีฟ้าจำได้ใช่ไหมคะว่าถ้ามีสายสีฟ้าขึ้นเมื่อไหร่เนี่ยคุณจะไปอยู่หน้าโฟเด็กไม่ได้นะก็คืออินฟอร์มให้เขารู้เรื่องของซิกแนลบนเรือ Toilet Shower ก็ได้คุยกันแล้วว่าอยู่ตรงไหนนะคะแล้วก็เรื่องขยะใช่ไหมคะให้อินฟอร์มเขาไปเลยว่าเรามีบาสเกตสำหรับใส่เป็นทัชบินไว้อันนั้นให้เขาทิ้งลงขยะ อยากให้ก็เปรตขยะ separate ขยะใช่ไหมคะ separate อะไร ไอ้ตรงนั้น
ดี๋ยวเราต้องคุยกับ operation กันเนาะว่าเราจะต้องหาที่มาได้ถ้าสมมติเรามีถังขยะแยกเราก็ต้องบอกเขาเลยว่าเรามีถังขยะรีไซเคิลเนาะ because the captain just recommend that in the future if we will have the recycle bin which is mean we will separate all the plastic and paper that would be helpful and we can add on some other details in here good นะคะเรื่อง toilet เรื่องขยะนะคะเรื่องน้ำ limit of water ว่าเรามี200 ลิตรนะคะเพราะฉะนั้นก็ให้แค่ rinse แค่ล้างทรายออกอะค่ะ head count ก็คือจำได้ไหมว่าทางคุณคริสบอกว่าเรื่อง head count อย่าลืมบอกเขาด้วยว่าเราจะมีการนับหัวแล้วนะแล้วคนที่ conduct head count เนี่ยมี2คนนะคือคนนี้กับคนนี้ต้องบอกให้เขารู้เพราะฉะนั้นให้คุณremain seat หลังจากเรานับเสร็จแล้วเราจะบอกคุณแล้วคุณสามารถเคลื่อนย้ายที่นั่งของคุณได้แบบนี้นะคะสำคัญคือเรื่อง conduct แล้วก็เรื่อง drink อันนี้ทุกคนทราบกันอยู่แล้วเนาะแล้วก็ smoking non smoke นะคะ smoke ได้ที่ beach อะไรอย่างเงี้ย rush beach ไอ rush beach นี่คือเรื่องถังขยะเนี่ยใช่ตรงนี้กับตันที่กับตันแชมป์บอกก็คือเราสามารถเติมตรงนี้ได้ตรงที่ถังขยะเราอาจจะเปลี่ยนเป็นถังขยะรีไซเคิลแล้วก็ให้เขาแยกขยะที่เขาจะทิ้งหรือถ้าเขาไม่แน่ใจก็เอาให้กับโค้ชครูให้ช่วยจัดการให้หรือให้กับทางโค้ชช่วยจัดการให้ UV protection โอเคนะคะเมื่อกี้เรื่อง safety info ใครมีอะไรเพิ่มไหมคะเอาคร่าวๆนะคะ safety info ก็คือเราต้องอธิบายก่อนว่า emergency เนี่ยให้กับทาง passenger ของเราเนี่ยทราบก่อนว่า emergency เนี่ยมันเป็นสถานการณ์แบบไหนก็คือว่าถ้าเกิด emergency เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างเป็นอีเวนต์ของเรื่องที่ครูเนี่ยจะต้องเป็นการรวบรวมหรือเกณฑ์คนเนี่ยเข้าไปเพื่อหลีกเลี่ยงภัยตามที่เขาได้บัญญัติไว้เพื่อ avoid เรื่องของความไม่ปลอดภัยความอันตรายนะคะแล้วก็ให้เขาเข้าใจด้วยว่าอุปกรณ์ต่างๆเช่น life jacket ต้องใช้ยังไงรวมไปถึงการใช้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าแค่ใส่อย่างเดียวอย่างที่เห็นใช่ไหมคะเขาพูดถึงการกระโดดลงไปด้วยว่ามันต้องเอาให้จบอะค่ะพอใส่เสร็จแล้วถ้าเขาจะใช้เขาต้องโดดเรือเนี่ยเขาต้องโดดยังไงนะคะท่าไหนต้องจับแจ็คเก็ตยังไงแล้วก็เรื่องของ abandon ship procedure เนี่ยใครจะเป็นคนคอมมานด์เขาเน้นย้ำมากว่าคุณไม่สามารถจะอยู่ๆก็กระโดดได้นะต้องเน้นย้ำกับ passenger คุณจะกระโดดได้ก็ต่อเมื่อมีคอมมานด์มีสัญญาณนะคะจากทาง skipper หรือว่าทางกัปตันแล้วก็ man overboard ว่าได้คุยกันแล้วนะคะว่าต้องทำยังไงจำได้ที่ว่าเราจะไม่กระโดดลงไปช่วยเขาทันทีเราจะต้องส่งอุปกรณ์ไปช่วยเขานะคะแล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะมีการสาธิตตอนบ่ายได้ลงไปช่วยจริงๆเราจะช่วยใครดีเดี๋ยวค่อยว่ากันน้องเบียร์เลยโอเคทุกคนมีอะไรจะแอดเพิ่มไหมคะมีอะไรเพิ่มเติมไหมลองแล้วให้ใช้เวลาได้ไม่รีบ I say we give several minutes for them to look through all this and say if they have anything to add on โอเคค่ะสัก 2-3 นาทีเนาะใครลองดูลิสต์ให้ละเอียดเลยค่ะแล้วมีอะไรเราจะได้เพิ่มกันเลยไม่มีครับอยากจะถามคุณคิดครับแต่น้องเขาต้องเป็นล่ามผมอยากถามว่าคุณคิดที่ประเทศออสเตรเลียคุณคิดมีเรือ4 ลำเรือของคุณคิดเนี่ยเคยมีลูกค้าประสบอุบัติเหตุในเรือบ้างไหมครับ In Australia you have full fleet for your boat is there any accidents with your passenger and how strong is that we have very few accidents generally we've never had anyone die on usไม่เคยมีคนตาย for the last 14 years for the last 14 years 14 ปีที่ผ่านมายังไม่มีคนเสียชีวิตแต่ว่ามี ถ้าเกิดอุบัติเหตุอยากรู้ว่ามันเกิดจากจุดไหนครับเราจะได้เอามา We have never had fire we have never had ไม่เคยมีไฟไหม้what he want to know is he want to know the accident that happened where it's come from what is the cause or what is the reason that it happened most of the time who is the person who responsible for it as I said we have very few accidents most accidents we have are people cutting themselves on the coral every day though we generally have to jump in and assist somebody in the water who have no help so this just becomes common practice we have had one person
heart attack. We've had one person with a stroke. We've had people walking down a step and twist an ankle, but nothing major. โดยส่วนมากเนี่ยจะเป็นอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะคะแต่ว่าโดยส่วนมากแล้วจะเป็นจากผู้โดยสารของเราเองอะค่ะไม่ระมัดระวังแล้วก็อย่างที่แกบอกก็คือโดยมากจะแบบไปเหยียบโดนคอรัลแล้วก็บาดแล้วก็มีแผลหรือไม่ก็เป็นลักษณะของพานิคว่ายน้ำแล้วก็ช็อกอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีคนนึงเป็นโรคหัวใจวายคนนึงก็มีเส้นเลือดฝอยในสมองแตกมันมีสโตรกตอนนั้นเลยพอดีโดยมากแล้วเป็นเรื่องของสุขภาพแล้วก็เรื่องของเขาไม่รู้ที่จะปฏิบัติตัวในน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นเรื่องของลูกค้าซะส่วนใหญ่โดยมากแล้ว because all your staff on board they all go through all this training They all go through this training. They all have first aid and oxygen. They also, if they've been employed with us for more than 6 months, they must go and do what we call shipboard safety, which is a course that's run through a training institute where they teach them more about life jackets, how to set off flares, firefighting. It's a 3 to 5 day course. ก็คือของเขาเนี่ยพนักงานของเขาทุกคนก็ต้องเทรนเหมือนกันนะคะคนที่อยู่บนเรือแล้วก็เขาจะลงลึกในส่วนของรายละเอียดเหมือนไลฟ์แจ็คเก็ตเนี่ยเขาไม่ได้เทรนแค่ว่าใช้ยังไงเขาต้องรู้ถึงสเปซิฟิกของมันถึงความสามารถของมันนะคะ ability ของมันแล้วก็รวมไปถึงการดับไฟดับเพลิงที่เราจะเรียนกันต่อไปนะคะว่าเขาต้องเรียนการใช้ถังทุกๆ6 เดือนเนี่ยเขาจะต้องสมมติว่าไม่มีสถานการณ์อะไรเกิดขึ้นเขาก็ยังต้องมีการจำลองสถานการณ์เพื่อเทรนอยู่ตลอดเวลา And we have had 2 people airlifted off our vessels from helicopter from jellyfish sting. เขาบอกว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งมีคนที่โดนแมงกะพรุนต่อยแล้วก็มีพิษอะค่ะเขาต้องครั้งหนึ่งต้องให้เฮลิคอปเตอร์มารับนั่นเป็นเหตุการณ์ที่เขาคิดว่ามันร้ายแรงแล้วสำหรับเขา ก็ได้คำถามที่เยี่ยมผมว่าในเรื่องสุขภาพที่พาสเซนเจอร์ต้องแจ้งมาทางoperation น่าจะต้องย้ำหน่อย He said we must really concerned about the health conditions of all the passenger. That's the most. I have one question. Who is the most people who compared to all the age and sex, which one is actually get more accident? What kind of group of people that likely? The people who are more likely to probably have small accident, young people. People who are most likely to have big accident like heart attack, older person. ก็คือว่าส่วนมากคนที่มีอุบัติเหตุแบบว่าประเภทบาดนู่นบาดนี่เล็กๆน้อยๆเนี่ยจะเป็นพวกที่อายุอย่างน้อยอะค่ะพวกนี้จะแรงเยอะจะแบบว่าทำนู่นทำนี่ไม่ระวังใช่แต่คนที่จะมีปัญหาเรื่องสุขภาพมากสุดก็คือจะเป็นคนที่สูงอายุ and most of them are fat or athletic. The Great Barrier Reef sees about 2 million visitors going out diving and snorkeling a year. Out of those 2 million visitors, we have a total of about 8 people a year that die on the reef. Most of those people that die on the reef are male, ก็บอกเข้าไปดิก็บอกเข้าไป over the age of 50, บอกเข้าไปว่า overweight, and บอกเขาว่า because of the nature of our clientele, a lot of them are American. ก็คือว่า ไม่ทันต้องปีหนึ่งเนี่ยนะคะที่ Great Barrier Reef เนี่ยจะมีคนไปดำน้ำรวมสโนว์เกอร์หรือไดวิ่งเนี่ยนะคะประมาณ2 ล้านคนต่อปีแล้วก็คนที่ตายต่อปีเนี่ยอยู่ตกประมาณ8 คนต่อปีและโดยมากใน8 คนนี้นะคะก็จะเป็นคนที่เป็นคนสูงอายุเป็นคนที่น้ำหนักเกินแล้วโดยมากจะเป็นผู้ชายแล้วก็จะมีปัญหาเรื่องสุขภาพเขาให้คำจำกัดความนิดนึงว่าแล้วโดยมากใน8 คนนี้มักจะเป็นพวกอเมริกันค่ะที่ไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะก็คือเพราะฉะนั้นเราก็ควรจะโฟกัสหรือว่าที่เป็น eye on คนประเภทนี้ไว้หนึ่งเขาอาจจะไม่รู้ตัวเขาคิดว่าเขาอาจจะทำได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเขาไม่รู้ว่าสมรรถนะของตัวเองแค่ไหนนะคะ So I say we should keep an eye on those kind of people. Yeah, I think you've also got probably the same sort of demographics with your Russians. ค่ะเขาบอกว่าก็คงถ้าเปรียบเทียบที่นี่ก็ประเภทคนรัสเซียเนี่ยเพราะ
ราะว่าอ้วนตัวใหญ่แล้วก็ไม่ค่อยรู้เรื่องไม่เคยเที่ยวทางทะเลมาก่อนออกจากบ้านมันมาก็มาเที่ยวนี่เลย ครับชัดเจน We all know that say Chinese people are not very good swimmers, so we all keep an extra eye on them. But it's just natural for us to spend more time watching people who cannot swim. And then you've got these confident Americans and Russians that think they're still 18, and it's them that goes out and they swim further away than they should, and they think they have more, they're fitter than they should be, and that's when they get into trouble. ใช่เขาก็ให้มองให้สังเกตคนสองกลุ่มนะคะ ก็คือกลุ่มแรกกลุ่มเอเชียเนี่ยก็จะเป็นพวกจีนคนจีนเนี่ยจะว่ายน้ำไม่ค่อยเก่งที่ลูกค้าที่แกผ่านมาเนี่ยแต่เขาก็จะพานิคง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะนั่นคือหนึ่งกลุ่มที่ต้องมองอีกกลุ่มหนึ่งก็คือประเภทอเมริกันรัสเซียเนี่ยพวกนี้จะไม่รู้ capacity ของตัวเองจะคิดว่าตัวเอง18ตลอดเวลาแล้วก็คิดว่าตัวเองว่ายได้ไกลว่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เริ่มมีอาการทางสุขภาพนะคะจะเป็นคนสองกลุ่มที่เราต้องคิดปัญหาถามอีกไหมเอ่ย ก็ที่เจอหลายๆเคสส่วนมากจะเป็นแหกท้องแล้วไม่หมดก็มีแล้วก็พวกเกี่ยวกับกระดูก He say that in his experience actually he confronting with some problem with a pregnancy woman that she didn't inform about before that she pregnant and she still want to join activity and she like miscarriage and things like that. So on your boat, do you have any limit on the on the pregnancy? No, we don't. We've had people come out at 38 weeks pregnant. I would not encourage it. โอเคก็คือถ้าเป็นคนท้องเนี่ยโดยมากถ้าเรารู้เนี่ยถ้าเขาแบบ38วีคขึ้นไป36วีคขึ้นไปเนี่ยโดยมากเราจะไม่แนะนำให้แกจะไม่พยายามยุให้ลงน้ำอะค่ะแต่โดยมาก because what I heard they say the safest period of the pregnancy it's after 12 weeks before 27 before like 28 weeks after that you cannot something like this is for a lot airlines of the time, the airlines won't let them fly. So after 28 weeks, we don't get that many. ใช่ใช่ They call it คนท้องแก่ไม่ค่อยขึ้นกันว่าอย่างนั้น in Australia we call it the baby moon, not like the honeymoon. Honeymoon. Yeah, but just before the baby comes along, people go on holiday. Yeah. They normally do it before 28 weeks. คือเขามีช่วง period คนแต่งงานเรียกฮันนีมูนใช่ไหมคะส่วนของคนที่ท้องเนี่ยก่อนจะคลอดสักประมาณวีคที่27-28เนี่ยเขาจะเรียกว่าเบบี้มูนคือก่อนเขาจะคลอดบางครั้งคุณแม่ก็อยากเที่ยวนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะคลายเครียดก็จะเป็นช่วงที่ปลอดภัยอะค่ะในทางเนี้ยออฟได้คุยกับทางคุณอู๊ดว่าตอนบุ๊กิ้งเนี่ยลูกค้าจะต้องทรายผู้หญิงต้องทรายว่าตัวเองเนี่ยอยู่ใน pregnancy กี่วีค pregnant หรือเปล่าถ้า pregnant กี่วีคถ้ายังไงเนี่ยเขาต้องมี certificate จากหมอค่ะเป็นสายการบินจะขึ้นเครื่องก็ต้องมี certificate ว่าเขาปลอดภัยที่จะบินอันนี้ก็เหมือนกันว่าเขาจะต้องทำ activity นี้นะเขารับรู้นะว่ามีความเสี่ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวเราจะต้องคุยกันถึงเรื่องนี้ด้วย เพราะว่าผมทำเองเขาออกมาไม่เหมือนกับที่เขาทำมา because they say oh this thing we can't fix really we cannot make the same baby doesn't look blue eyes with him Another thing, coming from Australia to Asia, if you're traveling, if you're pregnant, you cannot get travel insurance. ของออสเตรเลียนี่ถ้าเขาเดินทางมาในขณะที่เขาท้องอยู่เนี่ย travel insurance จะไม่จ่ายนะคะแล้วก็จะไม่ดูแลด้วยก็คือจะไม่ cover ให้เพราะนั้นโดยมากผู้หญิงที่ออสเตรเลียถ้าเขาท้องเขาจะไม่ค่อยเดินทางระหว่างนั้นถ้าของออสเตรเลียของประเทศอื่นไม่ทราบนะคะ Miscarriage can happen at any stage of a pregnancy, and just because they go to something that doesn't necessarily mean the reason that's the reason that baby's miscarriage. miscarriage ก็คือการเสียครรภ์หรือแท้งนะคะก็คือว่าเขาบอกว่าจริงๆแล้วมันเกิดขึ้นได้ทุกสเตจของการท้องไม่จำเป็นว่าลูกค้าไป snorkel กับเราแล้วก็จะmiscarry แต่ว่าบางครั้งเนี่ยทำอะไรก็ได้ช่วงไหนก็ได้บางครั้งก็แทงได้เหมือนกันแต่เพื่อเป็นความปลอดภัยของบริษัทของเราใช่ไหมคะเราก็ไม่อยากให้เหตุเกิดก็คืออย่างน้อยลูกค้าต้อง identify ตัวเอง Pregnancy and scuba diving is done. ใช่28วีค 7 เดือนก็หมายถึงว่า7 เดือนนี่ยังไม่ขึ้นได้ ใช่แต่ต้องมี certificate จากหมอใช่ไหม บาง คะ ทีไม่บอก ไม่ต้องไม่บอก บางคนก็คือไม่บอกก่อน7 เดือน เครื่องมาใช่ ก็ไม่บอกเรา ค
ถ้าเราอยากให้ลูกนั่งเครื่องบินฟรีตลอดชีวิตก็เอาเลยค่ะ เราจะคลอดบนเครื่องกันนะคะ แล้วเราก็ตั้งชื่อลูกว่า Boeing I say if you want to have a free fare to flying for the rest of your life you can give birth on board and if someone give birth on our boat we will give free ticket for the rest of their life no เราจะมีนะคะเดี๋ยวพอลูกท้องเกิดมาเราก็ตั้งชื่อลูกว่าบูอันดาโอเคใครมีอะไรอีกไหมคะมีอะไรเพิ่มเติมไหมคะเดี๋ยวหลังจากนี้ after this that would be they think that everything is look complete and they're happy with the briefing yes เดี๋ยวเราเริ่ม snorkel briefing เลยนะคะแล้วลองดูด้วยว่ามีตรงไหนจะเพิ่มบ้างเบียร์ไปเปลี่ยนหน้าให้หน่อยนะเปลี่ยนเพื่อ you can click next oh there is it ไปอ้วนจ้ะไม่อ้วนกันเลยไปเดี๋ยวนะเขาไม่หวานมั้งนะไอ้คนโตเลือกว่าไอ้คนไม่โตเขาไม่หวานมั้ง ใส่เพจเบรกตรงไอ้ snorkel briefing อ่ะถูกต้องนะ snorkel briefing ใส่เพจเบรกแล้วก็โชว์คือตอนอยู่ในเนี้ยมันขึ้นเป็นข้างล่างแบบนี้แต่เวลาเราโชว์อะเดี๋ยวเขาเลื่อนเองเขาเลื่อนเคอร์เซอร์เองไม่เป็นไรโอเคค่ะเริ่ม snorkel briefing นะคะมีใครเอาฟินมาไหมคะวันนี้ไม่เนี่ยของที่เรือลำนู้นมีบ้างไหมพี่สีฟ้าพี่ไม่มีใช่ไหมอ๋อโอเค Again, I have changed the order a little bit, and I've added a few things onto this one. So just to start off, site briefing and where we are. Good morning, everyone. Welcome to Mosquito Island. This is where we are going to be taking our snorkeling will take place. If you have a look out on our port side of the vessel here, you will see the island. If we could ask you to snorkel between this point and this point, that would be good. You can expect to see lots of fish, sea urchins and beautiful coral. Before we throw everyone in the water to go snorkeling, is there anybody who has never snorkeled before? Is there anybody who cannot swim or feels they may need some help in the water? So we're finding out who may need extra attention. Folks, when you go out snorkeling today, we ask you to snorkel in buddy pairs. So please go with somebody. It makes it a little bit easier for us to see you. You've also got somebody else there to raise an alarm if you have any problems, and the stories you come back with become a little bit more believable. We'll have somebody down on the back of the boat on watch to keep an eye on you while you're in the water. They'll be keeping an eye on the snorkel site, so please stay in that area. If you find yourself in trouble while you're out there and you want some immediate attention, if you wave your arms about and yell out help, you'll find our crew out there to help you straight away. If it is not an emergency, if you need some assistance, if you are feeling tired, you want a taxi, tuk-tuk, one arm up in the air, we will come out and assist you, and that will just not an emergency situation. Only the right hand or left hand, just depends, whatever you feel comfortable with. Yeah. เนี่ยสัญญาณ Just one arm, doesn't matter which one. I'm right-handed, so I put my right hand up. อ้าวทุกคนยก แท็กซี่ตุ๊ก นี่คือสัญญาณอะไรนี่คือสัญญาณอะไรถ้าอยู่ในน้ำตุ๊ก แปลว่าเราไปช่วยเขา แท็กซี่ครับ ไม่ได้ยินเสียง ถ้าสัญญาณอย่างเงี้ยจะเป็นข้างซ้ายหรือข้างขวาก็ได้ถ้า เหนื่อยแล้ว ยกกำปั้นอย่างงี้บอกว่ามาช่วยฉันหน่อยเราต้องไป ไม้ไว้ Folks, if we see you out there in the water and we want to know that you are okay, we may give you a signal like that if you're nice and close. Okay? If you're a little bit further away, we might ask you if you're okay. If you are a little dot on the horizon, we might give you this one. If you are okay, please give us the same signal back. Are you okay Your style. โอเค Your style of snorkeling may look like our style of drowning. เนี่ย
ถ้ายกขึ้นยกลงอย่างเงี้ยมันจะแก้ง่วงได้เนี่ยระหว่างเวลานั่งเนี่ยลองอยู่ดูเดี๋ยวเมื่อกี้ง่วงๆอยู่หายเลย ต้องเป็นคนตัดเส้นขนาดด้วย At the end, when we want you to come back to the boat, we may blow on the what do you want to use to get people back to เขา the ถามว่า ball? ปกติถ้าเราใช้ลูกค้าขึ้นเรือหรือบอกว่าเรือจะไปแล้วเงี้ยค่ะ จะส่งสัญญาณยังไงของเราบีบแต่หรือว่าเรียก The boat will just take the vessel. Yep. So, when we want you to come back, guys, we will give you a whistle or the horn. When you're out snorkeling, we ask you to go no more than 100 metres away from the boat. Remember, if you cannot see the boat, we cannot see you. Please stay away from other boats, especially if their motors are running. This means that you're not going to be in danger of getting hit by another boat. While you're out snorkeling, please do not stand up on the reef. Please do not touch. We are in a marine park, so no collecting. Coral cuts, if you're unlucky enough to bump into the reef, it is quite sharp, it can cut you. If you do get cut, no need to panic, just a small graze. When you get back to the boat, we'll put some disinfectant on it. Just be aware of infection. You may need to keep that disinfectant up for a few days so you do not get proper infection on it. Sharks, we do get sharks out in these waters. You're very lucky if you see one. They're generally a small white or small black tip reef shark, or if you're very lucky, a leopard shark. They are harmless, they generally go about their own business, so you do not need to worry about sharks too much. Jellyfish. We do get jellyfish in these waters. You're very unlikely to get stung today. If you were to get stung, do not panic. Again, if you come back to the boat, we will put some vinegar on the sting. Do not rub the sting site, because if you have any stinging cells left on your skin, you will cause them to fire off a little bit more. Pain normally lasts for around 10 minutes. The next thing is off-road health and safety there, which I'll show in a second. Free diving, please stay on the surface. Please do not swim below the surface for your own safety. We have many boats in the area. If you're under the water, they cannot see you, and it increases the risk of being run over. With your equipment today, we have our mask and snorkel. Mask is very simple to use. You have 2 eyes and a nose. You line that mask up with your face. Run that up your face, pull a mask strap up over the back of your head. We tighten it by pulling on the little tabs there on either side. When you tighten your mask up, we do not tighten it that tight that our eyeballs touch the glass. Our firm fit is a good fit. Once you take it off, or once you've got it on there, we need to take it off and put some anti-fog or mask spray on the lens. We squirt that on the lens. We give it a quick rub round. We give it a quick rinse off in the bucket up in front there. Once you've done that, you can put your mask back on. This time when you put your mask back on, make sure you have no hair in the front of the mask. Put the mask strap on, your mask on your face, pull the strap up. You want to leave the strap high on the back of your head above your ears. You want to wear the front of it quite close to your top lip. You do not want it sitting up here. If you have a moustache, we have some Vaseline. You can put the Vaseline on the moustache to reduce any ingress of water. Moustache will allow the mask to leak. With your snorkel, it doesn't matter which side you have your snorkel on. We generally recommend you have it on the left-hand side. These snorkels are designed to go on the left-hand side with the direction of the mouthpiece. To use a snorkel, you bite down gently on the lugs, you pucker up to it and hold it in your mouth with your lips. When using your snorkel, you want to look about 45 degrees down through the water. If you look straight down, the snorkel will work like a drinking straw. These snorkels are all very good. They all have a little dry cap on the top, and they all have a little purge valve on the bottom. If you find yourself getting any water in your snorkel while you're out there and you wish to get rid of it, a short blast of air should blow that water clear. If you get any water in your mask while you're out there and you want to get rid of it, keep your mask on your face, just lift the bottom of the mask off your face and the water will run out. Likewise, if you cannot blow the water out of your snorkel, just take it out of your mouth and the water will run out. If your mask is not comfortable, if it does not fit your face, do not put up with it for the entire day. Come back to the boat. We do have several different sorts of masks we can try on you and try and find something that fits your face a little bit better. If you need to loosen your mask up, just lift up the strap, the clip on the side there, pull on the back of the strap and that will loosen it. Tighten it, pull on this one.
For those of you wearing glasses, we do have prescription masks that were available at the reception this morning. For those of you who wear contact lenses, you can wear your contacts underneath your mask. Just be aware, if you flood your mask, you can wash your contacts out. Is everybody happy with that? Any questions on the mask and snorkel? มีเรื่องจะถามไหมคะ เรื่อง mask กับ snorkel มีครับ ถามไหม คือว่าตอนนี้พอแขกสน็อกกิ้งเสร็จแล้ว ในกรณีที่ว่าแขกไม่ได้ใช้หน้ากากแต่แขกยังลอยคออยู่ในน้ำเราสมควรจะแนะนำให้แขกไว้ใต้คอหรือคาดหัวหรือว่าจับไว้ดีครับสน็อกเกอร์ just the case that the guest doesn't want to snorkel anymore but they still have it on should they have it on their forehead or should they hang it on their neck I'd say around the neck, less chance of losing. โอเคค่ะ ให้อยู่ไว้ที่คอนะคะโอเค One thing I guess to add in here somewhere that we spoke about yesterday, if you drop your equipment while you're out there snorkeling, เพราะว่าปัญหามันหล่นหายกันบ่อย stay where you are and help. let us know. Put your arm up in the air. It's not an emergency, but you want some assistance. Stay in the vicinity of where you dropped it so we can come and retrieve it from you. อันนี้เคสที่ว่าลูกค้าทำตกต้องอธิบายให้เขา stay where you are อยู่ตรงที่เขาทำตกแล้วก็ส่งสัญญาณที่ไม่ใช่ emergency ก็คือ taxing อะค่ะขอความช่วยเหลือ assistant ให้มาเราก็ต้องไปเอาให้เขานะคะแต่ให้แขกอยู่กับที่เราต้องอธิบายเขาแล้วก็จะแอดลงไปในนี้ด้วยค่ะให้เรา This has some question from someone in the board group. If the client just if the mask were lost in the sea and the client just came back to the boat and did not inform to the staff to know in Australia how you did it. We go to the same places regularly. If Somebody drops a mask, if could not find. we will find another day. How much? Because we don't have many people. We have it's only us that visit our area. Yeah. So if it's on the bottom, it can sit there for 2 or 3 days, and maybe it doesn't get found that day. Some days people drop a mask, and it's the end of the day. I say, don't worry, we get it tomorrow. But your situation is different because you have many boats going to the same area. ของเรามันจะมี How much you policy get fined from the client? We don't. Don't No. fine. No. This for us, this is an expensive running. We have people break mask straps. We have people bite the snorkel mouthpieces off. Just like you give out soft drinks, that is part of your day. We sell soft drinks, but if our equipment gets broken, if somebody puts it on the ground and jumps on it, and that's going to cost you $50, mate. But Okay. Because of just this the experience from the tour guide. So many often just the client just don't care. don't care of this, and so there were a lot of the snorkeling equipment Goes missing. missing. What do you think? Do you think you should be charging for it? or- We charge from them for the other tour operator. For the example, they charge 1,000 baht per set, Yep. and this one is it So can be happen of the client and the staff seem like a fighting. Yeah, it makes it difficult. Yes, make it difficult. If you tell people, if you drop your equipment, stay where you are. Mhm. If you come back without your equipment, it will cost you 1,000. You know, if you've lost your mask and you do not tell us to come and get it, there will be a fine. Because of at the snorkeling point where we go to join with a lot of the people, and when someone found that one mask drop under the net, okay, just they go down to pick it up, and on the mask or the snorkel is had not any the symbol or the mark or the brand or just the boat name. Yeah, you lose it. Yeah, we lose it. Even at one stage there, I went and marked all our masks, engraved them Calypso. Yeah. I still found them on other boats. Okay.
So it doesn't stop. Oh yeah, there's what I got one of Calypso's masks. Isn't that cool? It doesn't Okay, stop. this is for the study case. Just when we have a real operation. Yeah. Okay, just our team would to know what to do, how to do. Yeah. We can bring this to the discussion. Yeah, I think you talk about it amongst yourselves, and I think if you are going to find people, you do need to tell them before, not after they've come back. So if you do lose your equipment, just stay where you are, put your arm up in the air, we'll come out and retrieve it from you. If you come back without your equipment, unfortunately, there will be a penalty for it of 1,000 baht. I think if you tell people from the word go, there is understanding. If they come back and you say, well, that's just cost you 1,000 baht, then that's when they're like, oh, you never told me that. I would have stayed there if I'd known that. We used to discuss about this, and I'm sure that they will put some agreements on the selling when they move in. They will sign Yep. condition in terms of the sales. Yeah, you just have the conditions in terms of sales, I guess. But also, people don't read all the conditions and terms. So if you are informing people, there will be a penalty, and then someone comes up and says, you don't even have to tell them how much. If someone comes up and asks them, say it's 1,000 baht, there's one of these, and it's 1,000 baht if you lose your fins. So just moving on, with your fins, we will give you fins down the back, a rough shoe size, a rough guide to what size fins you need. Please, with the fins, put them on down the very back of the boat. Do not walk around the boat with them on. To use your fins, you want to point your toes, bend your knees, slick coat, kick slowly up and down. Bicycle kick doesn't work very well. Either does a breaststroke kick. You do either of those two, you'll find yourself looking at the same piece of coral all day. So nice slow kicks up and down. When you come back to the boat, please take your fins off on the platform before climbing up the stairs. Our crew will be there to assist you out of the water. We have noodles and we have swim vests available for those people who have never snorkeled before or are weaker swimmers. With the swim vests, they have two clips on the front. They go on pretty much the same as the life jacket that I showed you this morning. Arms go through the poles, do it up around your front nice and firmly. They will give you a little extra flotation in the water. We also have swim noodles available. They are located down the back. With the swim noodles, they go up underneath your arms. You can stop and rest on them. You can have a bit of a break. When you're swimming, you can hold it out in front or keep it up under your arms there. With the noodles, please bring them back to the boat. Please do not let them go if you get sick of using them. If you have a wetsuit on when you come out of the water, if we could ask you to put a towel down on the seat before you sit down, we'll try and keep the boat a little bit dry for everyone at the end of the day. Does anyone have any questions on anything? มีคำถามอะไรมั่ง ผมถามนิดนึงครับที่เรือของเขาที่เขาไปเรือตอนแจกจริงกับพวกอุปกรณ์ดำน้ำนี่คือแจกครั้งเดียวให้เขารักษาทั้งวันหรือว่าแจกไว้เก็บแล้วมาแจก Here, for your operations on the boat in Australia, when they give away the equipment, you give them in the morning and they take care for the rest of the day, or you give them away. Our day is mainly just snorkeling. So we're not doing the sightseeing, we're not doing canoeing, only snorkeling and diving. So when people come on board our boat, we give them a mask and we give them fins and we say, take these with you, put them up underneath your seat, they are yours to use for the day. เขาคือให้ดูแลไปเลยทั้งวันนะคะเขาจะไม่มีการเอาคืนเลยเพราะว่าของเขาอะไปสโนว์เกิลอย่างเดียวเขาไม่มีไซซิ่งแบบเราเขาไม่มีคือกินข้าวกินบนเรือทุกอย่างทำบนเรือแล้วก็จุดมุ่งหมายของเขาที่ออกเรือไปคือไปสโนว์เกิลอย่างเดียวไม่มีเล่นน้ำไซซิ่งไม่มีเพราะฉะนั้นเขาก็เลยให้ทั้งวันแต่เราต้องไปคิดกันเองว่าแบบไหนมันจะถูกที่สุด แล้วไม่ค่าผมไปคนเดียวเลย ไม่จะฟินไอ้ล็อกเกอร์ของแม่แต่น่าจะไว้ที่ฟินรวมแม่เลยผมปฏิบัติการ มันจะแบบกินข้าวเราไปพอเราลงจากเรือใช่ไหม คือที่เรือเนี่ยเราดีไซน์เทรนป้ายบอกว่าให้เขาเก็บฟิต Two เก็บ things I นะ put ครั on บ the stick. Yes.
Oh, you want to save it? คือเดี๋ยว you just want to save it for me. No. There were two. I put This fly and another fly เวียนมาแจกด้านหลังครับเพื่อป้องกันด้วยไม่งั้นคนจะใส่ ก็ แค่บ คื น อ เรือ เดี๋ยว แล้ว อีก เรือ ไฟล์นึงอยู่ในสเต็กเปิดไฟล์ใหม่อยู่ในทับไดร์อะในทับไดร์มันจะมีอีกไฟล์ มองก็ไม่เห็น เดี๋ยวต่อไปจะมีเวทสูตรแล้วเพราะว่าไม่ได้เวทสูตรแจกไงลูก โอเคค่ะ มันมีอีกประเด็นหนึ่งที่เราคุยกันก็คือเรื่องของสุขภาพของผู้เดินทางนะคะ ที่เขาบอกเดี๋ยวว่าในตอนบรีฟเนี่ยบอกว่าเราจะมีลิสต์ตัวเนี้ยให้กับลูกค้าดู ซึ่งทุกคนเนี่ยจะต้องอธิบายจะต้องบอกให้ลูกค้าเข้าใจว่าเขาเป็นโรคประเภทนี้หรือเปล่า แล้วก็ต้องแจ้งให้เราทราบ ต้องมีก๊อปปี้ So this is something that I didn't show yesterday. I wrote it up this morning for you. It's on medical conditions that may affect people while they're in your care. It starts off saying snorkeling and canoeing. I've included canoeing on this. Normally in our activity we only talk about snorkeling, but because they both involve people exerting themselves, exercise, I put canoeing on it as well. Snorkeling and canoeing are generally safe activities. However, you will be exerting yourself more than you normally would. Anyone over the age of 50 should be extra aware that the increased risk of causing heart problems, seizures or strokes. Anyone who suffers from any of the following conditions should notify the snorkeling or canoeing supervisor of their situation. It will not stop you from participating. If you suffer from heart disease, high or low blood pressure, shortness of breath, especially when exercising, asthma, emphysema, any other chronic lung disease, epilepsy, fits or faints, recent head injuries or concussions, diabetes, or if you've been consuming alcohol today. If you could kindly let us know. คือโรคพวกนี้เดี๋ยวแผ่นลิสต์ตัวนี้เราทุกคนจะได้นะคะของทัวร์แล้วก็คือโรคพวกนี้เขาได้เขียนระบุไว้ว่าเราไม่ได้ห้ามให้เขาลงนะคะเราให้เขาลงเพียงแต่ว่าเขาจะต้องแจ้งให้เราทราบก่อนCan you go back to the first page please เนี่ยค่ะ We will not stop you from participating ก็คือว่าลูกค้าเนี่ยยังดำน้ำได้แม้ว่าจะเป็นโรคพวกนี้เพียงแต่เขาจะต้องแจ้งเราเนื่องจากว่าบางครั้งถ้าเขาเกิดมีอาการเราจะได้รู้ว่ายาเขาอยู่ไหนเขาเอายามาไหมถ้าเขาแจ้งว่าเขาเป็นหอบเหมือนเมื่อวานใช่ไหมคะสาธิตน้องพิงค์เป็นบอกว่าเป็นหอบน้องพิงค์ก็ต้องบอกว่ายาฉันอยู่นี่นะ so if they identify if they have any medications or they have anything such as a Ventolin, it's nice to know if they're going out canoeing, take your Ventolin with you just in case you have a problem. If they're going snorkeling, put it on the top of your bag so if you need it, if you get asthma while you're out there, we can get it. ใช่ก็คือการที่เราทราบเนี่ยเราจะได้ป้องกันนะคะแล้วก็พอเรารู้ว่าใครเป็นอะไรเราจะได้รู้ได้ว่ายาเขาอยู่ไหนแล้วก็เกิดเหมือนเข้าไปสโนว์เกิลอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องบอกให้เขาวางยาเขาไว้บนโต๊ะของเขานะเกิดมีอะไรเราจะได้ให้เขาได้หรือว่าถ้าเขาไปแคนูเนี่ยก็คือให้นำยาของเขาติดไปด้วยเลยอาจจะใส่ดรายแบ็กหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเข้าไปเดี๋ยวลิสต์ของโรคต่างๆเนี่ยนะคะเดี๋ยวเราจะทำปริ้นออกมาให้คนละชุดเลยheart disease ก็คือโรคที่เกี่ยวกับหัวใจ high low blood pressure ก็โรคที่เกี่ยวกับความดัน shortness of breath ก็คือคนที่แบบหายใจสั้นๆนะคะเป็นเหมือนหอบเหมือนกระหืดกระหอบอะค่ะใช่อย่างนี้ใช่แต่จะไม่ใช่ asthma นะคะ asthma คือหอบแล้วก็asthma นี่คือโรคหอบส่วนwhat kind of this sickness that they want to know emphysema is a lung disease. lung disease เป็นโรคที่เกี่ยวกับทางปอดค่ะโอเค next one เกี่ยวกับการหายใจ lung disease เหมือนกันคือ emphysema มันจะเป็นพวกปอดอักเสบเป็นอะไรแต่ไม่ใช่มะเร็งนะคือเป็นประเภทที่แบบลักษณะแบบน้ำท่วมปอดอะไรแบบนี้เคยเป็นพวก emphysema คือคนที่เป็นพวกเดี๋ยวนะมันจะมีโรคหนึ่งที่นักดำน้ำเป็นบ่อยก็คือคล้ายๆพวกนิโมเนียแต่ว่ามันจะเป็นเหมือนกับน้ำท่วมแบบชื้นอะไรอย่างเงี้ยใช่พวกนั้นนะคะลังดิซีสนี่ก็คือรวมหมดทุกโรคเลยค่ะลังดิซีสอะไรที่เกี่ยวกับปอดแหกไม่เกี่ยวนะคะปอดแหกนี่เป็นของใครของมันส่วนเรื่องโอเคแบบนั้น epilepsy ก็คือคล้ายๆโรคชักใช่ลมชักอะค่ะ epilepsy ลมบ้าหมูใช่ epilepsy
what you're trying to ต้องเอาเรื่องของน้อง determine พิงค์ให้ is whether เพจกัน anyone's going to make a condition that may lead to a heart attack, อยากกัดขายอย่างเดียว that may lead to unconsciousness, ให้กัดเชือกสมอเลย or shortness of ให้ breath, กัดสายกัดปาก or เศษแผ่น alcohol, or change of behaviour. โอเคคือโรคพวกนี้เนี่ยประเด็นของเขาว่าทำไมต้องเป็นท่องคอนเซิร์นเรื่องโรคพวกนี้ก็คือว่ามันจะมีอยู่คอนดิชันที่มันจะเกิดขึ้นจากโรคพวกนี้ก็คือหนึ่งก็คือประเภทที่มีอาการเขาเรียกว่าชักอะค่ะ1 2ก็คือสลบเฟนส์คือมีอาการแบบสลบน็อกไปเลยโรคพวกนี้มันสามารถทำให้เกิดอาการพวกนั้นได้อีกอันหนึ่งก็คือเกิดอาการหอบโรคเนี้ยทั้งหมดที่เขียนมาเนี่ยที่เราบอกให้คอนเซิร์นไม่ได้หมายความว่าโรคพวกนี้อันตรายหรือแพร่หรืออะไรนะคะมันจะเกิดอาการตามมาเพราะฉะนั้นอย่างข้อสุดท้ายเนี่ย consumption of alcohol เนี่ยมันทำให้ behavior change บางคนก็เมาแล้วก็เพี้ยนอะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นก็คือ When they sort วิว of วิว stay course, การวิวแล้ว these things will come, they'll generally talk about epilepsy, they'll talk about diabetes, they'll talk about head injuries, the fact that if you've had a recent head injury, it can cause unconsciousness several days later ใช่ again. เพราะว่าเรื่องพวกนี้เนี่ยหลังจากทำ snorkel จากเราไปแล้วเนี่ยนะคะบางครั้งเขาไม่ได้เกิดที่เรานะคะเขาอาจจะไม่ได้ unconsciousness หมายความว่าสลบหรือไม่มีสติอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้เกิดที่เรา 2-3 วันบางทีเขาไปเกิดที่บ้านเขาก็มีนี่เป็นเคสที่เราต้องบอกให้เขาทราบเพียงแต่ว่าเดี๋ยว list พวกนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะ go through อีกทีนึงเดี๋ยวทางคุณคริสจะให้รายละเอียดว่าโรคพวกนี้ถ้าหากว่ามี accident เกิดขึ้นหรือเกิดอาการเนี่ยมันจะเกิดอาการไหนบ้างนะคะแล้วก็โอเคfence just fence so เป็นลมอะค่ะ fence แปลว่าเป็นลม If you faint while you're in the water, you drown. ค่ะก็คือเวลาเฟนส์ในน้ำก็คือเราจมน้ำอะค่ะถ้าถือแต่นูดเดิลไปใช่ไหมมือมันก็ปล่อยมันก็คือจมน้ำอย่างอัน next one recent head injury If you go motorbike, ล้มรถนะคะ for example, and you have a ก็ crash, คือว่าเกิดyou may suffer from head injury ก็คือหัวเคยกระแทกโดนอาจจะมีอุบิเหตุมาก่อนหน้านี้ หรืออาจจะคอสเมดอาจจะไปโดนอะไรเกิดขึ้นกับหัวค่ะที่หัวมาก่อนใช่ก็อาจจะมีปัญหาได้ diabetes ก็คือโรคเบาหวานนะคะโรคเบาหวานเพราะว่าโรคเบาหวานนี่เขาต้องมียานะคะบางคนต้องมีอินซูลินบางคนต้องมี injection ทุกๆกี่ชั่วโมงคนที่เป็นหนักๆเพราะฉะนั้นคนที่เป็น diabetes เนี่ยเหมือนของพ่ออ้อมเนี่ยต้องมียาฉีดไว้ด้วยเพราะฉะนั้นเดินทางไกลๆเขาต้องพกลูกอมพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ for diabetes, can of Coke or อีก something, ใช่ will as long help as they're not sugar free. no it's not sugar free ลูกอมที่เป็นชูการ์ฟรีช่วยไม่ได้นะคะต้องเป็นลูกอมหรือน้ำหวานที่มีน้ำตาลซูโครสกลูโคสพวกโมเลกุลเดี่ยวมันจะเข้าเลือดได้เร็วจะซึมเข้าเลือดได้เร็วใช่ใช่ Sugar. ใช่พวกน้ำตาลถ้าสังเกตอันนี้ก็ช่วยได้ค่ะ M150 ไอ้พวกเนี้ยน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวเหมือนกันใช่มันจะซึมเข้าเลือดเร็ว Most people with diabetes know their condition better than you or I ever will, and are generally very careful with it. And they normally have somebody travelling with them that knows how to deal with them anyway. ส่วนมากลูกค้าที่เป็นเบาหวานเนี่ยโดยมากแล้วเนี่ยเขาจะค่อนข้างคอนเซิร์นเรื่องสุขภาพเขาพอๆกับเราเขามักจะไม่เดินทางคนเดียว ลูกค้ากลุ่มนี้มักไม่ใช่เป้าหมายที่จะสร้างปัญหาเท่าไหร่เพราะเขาจะรู้ตัวเขาดีแล้วเขาก็จะมีคนเดินทางมากับเขาที่รู้ว่าเขาเป็นโรคนี้ แล้วก็จะเตรียมยาหรือขนมหวานหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะติดตัวเขามาด้วยตลอดค่ะอันนี้ consumption แอลกอฮอล์ก็ทราบแล้วนะคะเราให้ลูกค้าขี้เมา แล้วไอ้ฮาร์ดเอ็กเซปกับฮาร์ดอะไรก็ต้อง heart disease อะคะ มันเหมือนกันไหม heart attack มันคือโรคหัวใจวายแต่ heart disease เนี่ยอาจจะเป็นรวมได้ทั้งเรื่องหัวใจรั่วหัวใจนู่นหัวใจนี่อะไรที่เกี่ยวหัวใจเราจะเรียก heart disease หมดเลยใช่ค่ะเป็นโรคที่เกี่ยวกับหัวใจ จะได้เรียกให้ถูก อกหักนี่ไม่เกี่ยวนะคะกับการ โดนหักออกได้จะไม่เห็นชัด he just asked about the heart disease is it involving broken hearts as well What we're trying to get through here is every day we have 30 people on board that you know nothing about. The more information that you can find out about them, มันได้เป็นคอนเซ็ปต์ใน means that you may alter your day slightly to your clientele. So if you know that most of the boat cannot swim, โอ้ยเดี๋ยวนี้ you may say, hey, we need to anchor in a bit closer so we're not so far away. Or
you might look at the conditions of the current and say, oh, look, we've got a young crowd on board, everyone's okay today, they should be fine in this. Or you've got a whole lot of overweight, older people that have problems. คือคุณคริสเขาค่อนข้างให้ความสำคัญเรื่องของการสังเกตของผู้โดยสารนะคะมันเป็นเรื่องสำคัญของการโอเปอเรชั่นมากๆเพราะว่าคุณคริสยกตัวอย่างเช่นสมมติในเรือเรา30 คนเนี่ยวันนี้ไปมีแต่พวกหนุ่มแน่นทั้งนั้นเลยเป็นพวกแบบวัยรุ่นหุ่นดีแรงเยอะพวกนี้ก็เราก็ไม่ต้องคอนเซิร์นมากเรื่องของสมรรถนะของมันใช่ไหมคะแต่ถ้าวันนี้ไปปุ๊บรัสเซียทั้งลำเลยอ้วนพุงพลุยเลยเนี่ยเราอาจจะจำเป็นต้องทาง operation ก็ต้องคุยกับกัปตันว่าวันนี้คอนดิชันมาแต่ละคนไม่ค่อยสมบูรณ์นะก็อาจจะต้องหลีกเลี่ยงการไปที่มันมีกระแสน้ำแรงๆหรือว่าอะไรพวกนี้ค่ะทำให้เราโอเปเรตกันง่ายขึ้นว่าเราอยู่ใกล้หาดไปดีไหมอะไรแบบนี้ค่ะแกมองว่ายิ่งเรารู้เรื่องของ passenger ของเรามากเท่าไหร่มันจะยิ่งดีเท่านั้นในการโอเปเรตอย่างเช่นวันนี้30 คนครึ่งลำแม่งเป็นโรคหัวใจนี่แค่สมมุตินะคะเราก็รู้เลยว่าเฮ้ยวันนี้น้ำเชี่ยวมากโอเปเรตไม่ได้เราอาจจะต้องหลีกเลี่ยงไปทำอย่างอื่นแทนเป็นต้นนะคะเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหานะคะ Now, just going on our vessel where I work with the part of these briefings, like the have you snorkeled before, can you swim, and the medical conditions. On the way out, after we've done our morning briefing, we go around and we talk individually to people and find out this information rather than giving it all in one big briefing. It can help you figure out quite quickly. You can sit down on a table like this, talk to 6 people at once, find out how many of them speak English, how many speak Thai, and what level of understanding they're going to have for your briefings. We take around the day sheet, the sheet with everyone's names on it, and we keep a record of their name, whether they can swim, whether they've snorkeled before or canoed, and whether they have any medical conditions. Now, whether you choose to do it as one briefing for everybody to hear, or whether you want to go around and talk to individuals, just on these topics, the mask and the snorkel and the life jackets, is something you may want to do as one. But just for the point of can you swim, some people may be embarrassed putting their hand up and saying I can't swim. So ก็คือคุณคริสเขาพูดเรื่อง briefing เนี้ยค่ะบางครั้งเนี่ยการที่เรา brief โดยใช้อิงกลุ่มหมายประเภทว่าทีเดียวคนเดียวพูดแล้วก็ทุกคนฟังในส่วนของ brief ตอนเช้าเนี่ยไม่มีปัญหาแต่ในส่วนของ brief ที่เกี่ยวกับเรื่องของ safety เรื่องของ health เรื่องของ sickness เรื่องของการว่ายน้ำได้ไม่ได้บางครั้งมันเป็นเรื่องน่าอายสำหรับเขาที่จะแบบเอายกมือหน่อยใครว่ายน้ำไม่เป็นเอายกมือหน่อยใครไม่เคย swim เพราะฉะนั้นเนี่ยที่เรือของคุณคริสเนี่ยจะบางอันอย่างเช่น morning brief เนี่ยโอเคคนเดียวโซโล่แล้วก็พูดกันทั้งลำแต่สำหรับการ briefing เกี่ยวกับเรื่องของ health concern หรือว่า health condition เนี่ยเขาจะมาเป็นกลุ่มเล็กๆอะค่ะย่อยมาโดยการที่เขาใช้ลักษณะมาพูดคุยกันเป็นโต๊ะหรือพูดคุยเป็นหลุมเป็นลายโค้ดโดยมีเช็คลิสต์คอยเช็คมาถามช่วงระหว่างเดินทางว่าโอเคตรงนี้เมื่อกี้ที่เช้าฉันคุยไป briefing เนี่ยคุณเข้าใจไหมใช่ไหมแล้วก็ถามว่าว่ายน้ำได้หรือเปล่าตรงนี้คุณมีปัญหาเรื่องว่ายน้ำไหมใคร snorkel ไม่ได้ใครว่ายน้ำได้บ้างมันทำให้การสื่อสารเนี่ย interact ของโฮสต์กับทางผู้โดยสารก็ใกล้ชิดกันมากขึ้นแล้วก็เขาก็ไม่อายที่จะบอกความจริงเกี่ยวกับสภาพ condition ของตัวเขาอะค่ะแกก็แนะนำให้เรากลับไปคิดแล้วก็พัฒนาเรื่องของทัวร์ operation ของเราเองว่าตรงไหนจะเหมาะกับเราแต่ที่แกทำมาเนี่ยเรื่อง briefing เรื่อง health condition ที่เราเห็นใช่ไหมคะใน briefing ว่า see in the see in attach เพราะว่าแกโดยมากแล้วแกจะไม่ถามกันต่อหน้าแกจะไปคุยกันเป็น individual เป็นรายคนไปค่ะนะคะไอ้ตรงนี้เราต้องไปคิดว่าเราจะใช้แบบแกหรือเปล่าใช่คือแล้วแต่เราเลยคือเพียงแต่บอกมาว่าเพียงแต่ว่าเราต้องลองดูว่าที่เราทำเนาะอันไหนจะเหมาะกับการเวลาด้วยค่ะโอเคบอกคุณเดี๋ยวจบหน้านี้ก็เดี๋ยวขอเบรกแล้วกัน Have anything to add more? Nope. โอเคใครมีคำถามไหมคะเราจะได้เบรกกันใครมีคำถามคะคุยกันเบรกกันโอเค15 minute เบรกนะคะตุ่มครับโอเค15 นาทีค่ะตอนนี้10 โมงครึ่ง10 โมง 45กลับมาครับ หลังจากนี้